Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay husu membru governu iha kada ministériu tenke badinas hodi serví povu no rai doben Timor-Leste. Kalbuadi Lay hato'o ida-ne'e liga ho rekomendasaun husi deputada na'in-rua husi bankada Fretilin, Nurima Alkatiri no Maria Angélica Rangel, ne'ebé husu atu servisu ho fuan iha debate Konta Jerál Estadu 2023 iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 27 fulan Janeiru tinan ne'e. No nonu governu komprometidu ho prinsípiu de transparénsia, boa governasaun, hahú kedas husi mandatu, no hala'o servisu tuir responsabilidade. Tanba ne'e, nia parte husu ba membru governu hotu tenke badinas no labele kolen, hodi simu rekomendasaun husi bankada Fretilin ne'e. Nonu governu konstitusionál, komprometidu ho prinsípiu da transparénsia ida-ne'e boa governasaun, hahú kedas husi inísiu ami-nia mandatu, ami hala'o ami-nia servisu responsabilidade, i husu ba membru governu sira hotu-hotu, garante katak labele sente kole, i no mós simu rekomendasaun ne'ebé mak foin daudaun hato'o husi ita-nia distinta deputada na'in-rua, katak servisu didi'ak ba ho fuan ho neon. Ne'ebé ho ita-boot sira-nia sujestaun, observasaun ida-ne'e ami simu ho fuan ho neon mós. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.